Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak kasadonyo nan ado di dapur, di sumua, di kasur nan sedang maunjua nan hadir pada malamku dalam rangka memeriahkan acara pesta pernikahan anak kemanakan kita buyong anyi jopiak bulu. Ambo salaku niniak mama sengaja mendatangkan grup rabab yang terkenal di dunia dan akhirat, yaitu Talang Sarumpun dengan para personil tukang gosok. Wayang sana bang. Cendras Kumbang. Bagus kembang bang, petang puyuk bang. Canduraun sekitar Kambang. Oh sembarangan lah. Kuah nan tukang guguh gandang. Wayang sana bang. Sapri jambak, urang duduk awak tagak, malam untuk biawak. Untuk tukang dendang kita pada malam hari ko, marilah kita panggil Ranggilo Babaju Ranca. Inilah dia Mak Pono Babini Banyak. Malam dalam peti dijual orang pasar Solo. Bepono jarang mandi badannya penuh dek kuro. Bepono jarang mandi badannya penuh dek kuro. Orang kampung Solo abatan nam sayur lalede. Dia dan banyak kuro tapi wak dan banyak piti. Dia dan banyak kuro tapi wak dan banyak piti. Talang tapi jalan tunggunya di simpang ampe. Malang nasib angcan awak pendek bantu akonce. Malang nasib angcan awak pendek bantu akonce. Kang aye bisa ditabe anyi talang kasu barang. Bila dem bantu konce depan aja di laki amaang. Bila dem bantu konce depan aja di laki amaang. Di tengah sawah batang banyak nan condong. Pakono lai gagah tapi sayang waang bencong. Pakono lai gagah tapi sayang waang bencong. Anjang nan malolong nampak antu kepala tigo. Abiyalah dana bencong tapi anak dan banyak ajuwo. Abiyalah dana bencong tapi anak dan banyak ajuwo. Di simpang jalan hari nan siang hari. Malang nasib angcan ala gae indak babini. Malang nasib angcan ala gae indak babini. Kaliki bata kaliki di dalam rimbo. Baan ka babini bini anglun jadi jando. Baan ka babini bini anglun jadi jando. Rangka surau pai sumbayang. Borang dirantau pono malarian bini urang. Borang dirantau pono malarian bini urang. Rami orang Kalawi malape layang-layang. Padon da apa bini
dan larian bini orang. Padon dak apa bini dan larian bini orang. Kain batiak salendang karap ditanun urang kalung dua. Lah jale am tukang rabab kancang pulo ka indua. Lah jale am tukang rabab kancang pulo ka indua. Kami repasa talu rami dia nak watang kape. Dia kancang ke indua asa salero lai lape. Dia kancang ke indua asa salero lai lape.